Stasiun Bandung, mau berangkat ke Jakarta. Masuk di stasiun. Tidak salah kamu. Stasiun Padalarang. Dear passengers, in a moment, we'll arrive at our final destination of Padalarang Station. Please prepare yourself. Train completely stops. Thank you for... Stasiun Padalarang. Padalarang. Turun di Stasiun Padalarang. Jenderal Metrik. Berangkat dari Bandung ke Jakarta. Masuki stasiun. 224 dari Tegaluar menuju ke Halim akan segera tiba di stasiun. Kereta api cepat akan berhenti di peron 2. Dimohon untuk mempersiapkan diri di pintu kedatangan. Kereta cepat. Kereta cepat. Stasiun Padalarang. Itu kacang, Jul. Ah? Itu kacang. Ah. Kereta cepat sudah sampai. Dengan tujuan akhir stasiun Halim dengan pemberhentian di stasiun Padalarang. Perjalanan ini merupakan perjalanan bebas asap rokok. Bagi penumpang yang kedapatan merokok akan dikenakan sanksi sesuai dengan ketentuan yang berlaku demi kenyamanan bersama dan are subject to sanction in accordance with applicable regulations. For our convenience, please keep the train facilities in a good condition.
normal.